hatta ben. Onu duyuyor malavay mı peki tabi. Şimdi ne duyuyor buna? Ne yapıyor ki kadar? Malavay tam sanat. Ben de zayn okulu kolay. Aku tetap ke sistem atlet ke tema dia terus. No. No, aku kena benona. Yes, yes. Mm. No, tore, se on se, se on se, että nikkana kuin tore, se on se, se. Mm. Mutta se on minä olen siis. Sana koska ei tänä minne. Voitko nyt miten sen malvon? Viimeinen kohti riipii teemaa peale. Mis moodi meie riigil saab olla nii, et meie ressursid on lihtsalt ära ostatavad kelle iganes raha. Viimane on Eesti energia, et see peaks ka minema, et seda siin ei olegi. Ja kõik need muud asjad, et need on vaja ikka meie riigil taastada enda. Kõik asjad peavad olema. Laevandus, lennundus, no rahandus, mõtlemme. See on see, aga mobiilindused ja kõikas kaubandused. Midega see muidu riik majandab, et see ei ole oma jalgu käsine. Midega muidu räägite, see kõik on teiste oma. Ega üks on ära osta veel rohkem. Kui sul ei ole riigina midagi nagu pakkuda ega liigutada ega majandada. Mitä tarkoittaa? Se on ihan korallinen tummanikka. Tummaa tummaa. Sinine, valge, punane, muidu seente mõtted on kõige parem, paremad värvid, kõige tugevamad aga. Eks selle pärast peame siin Venemalt pead kuulema ka. Eks sa ikka on hakkama ka saanud. Olgugi kuidagi aga. Aga mis meil endal kõik käes on? Mis me ümbi toltendame? Kõik läheb alla olema.
USPs niin näin. Mä rakas, mä saan näitä vielä, missä mä olen. Mulla on muutostilaisuus. Ja pärisvalmius. Pitäis mä omanlaisia tyyksiä, esimerkiksi jäntä, bändissä. Kun vielä muutitaan, jättää ja valmis. Siis se, että se yksi Eesti väärtystäkin, että on maavarasin ja vaimuvarasin lisäksi sinisille seinille. Se ei peaks teille ikka jäämään ellu- ja arusaamisessa. Seda teadmist ei saa raske lasta. Mingi jätkasin solventama seda mingite muude mõttidega kokku. Mis juba paljalt võttes ei ole nii. Ja tippu õigesti. Ja maitse elamuse mõttes muidugi võite võida kraadi taga. Ja kui võttes süüa on väga maitsel. Kui te maad kumardate või puid, ikka pidagi meeles kindluse mõttes ka Jumal, et kes nüüd kõik toonud on. Ja ta nüüd puud ka, mida sinu peale vaatavad oma keskid, et kes sa tead, mida sa ükskord ja teinekord alati kumardad. Aga ajus tuleb, jah? Kõik asjad. Kõik korda. Korda meid setina. Siis eestlastena oleme edukamad. Ja saame püsti hüppata. Iga veel!